Natuurlijk een goed resultaat moet je altijd voor gaan. Maar voor de rest denk ik dat het een hele mooie, mooie avond gaat worden. Met veel vuurwerk en veel mensen die allemaal een traantje gaan laten. Dat heb ik net ook even gedaan. Maar ja, ik ben wel misschien wel rood man, maar het gevoel in je hart is altijd blauw-geel. There is a house built out of stone. Wooden floors, walls and window sills. Heb je al pinebúk? Nou, ik ben wel drie keer naar de wc geweest. Maar je hebt wat meegemaakt hier. Zeker weten. Bloed, zweet en tranen. Hè? Ergernis, verdriet, chagrijnig thuiskomen. Dan komen we er nooit weer, dan speelt ze waardeloos. Maar ja, een week later staat hij weer. Hè? En dus mag Keizer het doen. En Keizer doet het. Raak en wint Cambuur in deze wedstrijd tegen Heerenveen. Pieren, die kan de wedstrijd beslissen. Ongelooflijke sensatie. Maar het is nog verdiend ook. Zou nog kunnen ook hier. Van Utrecht 4-3. Hoe bestaat het? For me. Ik kon niet alles. Ik heb het niet meer opzet dan. Vrije trap van Rietsmeijer. Die komt erin. Ja, hij komt er maar in. Het is Ogbeche. Het is Bartolomeo Ogbeche die scoort. Kom op, bewegen, hè. Springen, kom op. Ik hier van de moer maar een echte die had hier met er even door. En toen hier we allebei de tranen al in de eigen. En die man zei, ik kom al 40 jaar bij Cambuur. Hij zei, wat hak wat aflop en dit en dat. Maar hij zei, het zit in de genen. Oh, ik zei, oh ja? Nou, ik zei, bij mij net in de genen. Maar ik zei, ik hak hier op blauw bloed. Hè? Dus wie begint ervoor, hè? Ik wens u heel, heel veel plezier. Dit is de laatste officiële wedstrijd aan het Cambuurplein. Wat doe je hem? Kapot. Ja. Dat was hem. Ja. Laatste rondje. Machtig. Ja? Ja, prachtig. Prachtig. Het is afscheid nemen, hè. En, ja. Wij zijn Cambuur, kampioen! Wij zijn Cambuur, kampioen! Mijn vader, en ik ga ik emotioneel doen, is 4 weken geleden overleden. En ik kwam altijd met mijn vader hier. En 2 weken terug reed ik met mijn vader hier langs voor het overlijden. En langs het nieuwe stadion. En dat zal ik missen. Maar ook de vriendschap. De liefde die hier ontstaan, de vrienden. Alles. Cambuur is meer dan alleen voetbal. Cambuur is je leven. En dat zal altijd zo blijven. Zo mooi. it gefoel? Ah, mooi, prachtig, prachtig, prachtig. Prachtig. Gaat er wel even wat door je heen, hè? Cambuur blijft! Hoppa! Ik geloof Succes in het nieuwe stadion!